kila au gone mai Nadrau. Au mutu tu ga i Tagitagi, Tavua. Au dau taleitaka ga na vakarorogo sere na Bula FM, naba dua ena sere. E wananavu na Bula FM e Nausori. Bula FM, naba dua ena sere. Au na yacaqu o William Naisau, au cauravou ni Nailaga mai Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo tiko na Bula FM. Na yacaqu o Amelia, au marama ni Rakiraki, au dau taleitaka na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Vakasikova na veikoronivuli ena vualiku ni noda vanua o Voreqe Bainimarama, na iliuliu ni matanitu. Inaki ni veisiko oqo oya na kena laurai na veikoronivuli ka ra vakayaloqaqataki na lewe ni vanua me ra veitokoni ena kena vakataucokotaki na vuli ena nodra veitikotiko. E a sikova na Vuya District School mai Nabouwalu, vaka kina na Immaculate Conception College, Baravi Primary School kei na Nadi District School, dua vei ira na koronivuli vakacacani sara ga vakaca, okati kina na itikotiko ni qasenivuli, vaka kina na nodra valenikana na gone. E vakaraitaka tale ga o Bainimarama vei ira na lewe ni koro o Nasawana e Bua na ituvatuva ni matanitu me baleta na nodra vukei na wekada vakaleqai na ituvaki ni nodra vale mai na cagilaba o Winston. Ena vukea e 21 na koronivuli na matanitu Australia ka vakacacani mai na cagilaba o Winston. E a tiko mai Savusavu e dua na timi mai Australia ena kena laki dikevi e rua na koronivuli e rau kovuti ena veivuke e vakarautaka, oya na Savusavu kei na Naweni District School. Vakayacori tiko na veitalanoa mai Canberra ena gauna oqo ena kena gadrevi me ra vukei tale eso na koronivuli. Vaqaqai tiko ena gauna oqo e dua na tina ni gone yabaki 21 ni oti na nona biuta tu na luvena vula 8 gone tagane ena dua na sovasova ni benu ena bogi ni Siga Tabu. Oqo ni oti e dua na nodrau veiba kei na watina. E a kunea na gone oqo e dua na veiwatini ni oti na nodrau rogoca na tagi ni gone. Ia rau mani kauta mai na gone ka sa laki dikevi sara vakavuniwai. Sa tiko vata kei tamana ena gauna oqo ni oti na veivakasalataki ni tabana ni bula raraba. Na veivakasalataki mai na tabana ni ovisa oya vei keda na lewe ni vanua meda walia na noda leqa vakavuvale ena gaunisala malumu. Ki na qito, e vakamatatataka o Ben Ryan na daunivakavulici ni timi ni rakavi lewe vitu ena noda vanua ni nanuma me digitaka e levu na cauravou era qito tiko ga ena veikalavo ena noda vanua. E a vakaraitaka o Ryan na nona vakasamataka tiko e lima na cauravou mai vanua tani me ratou na mai vakatovolei ni bera ni qai kacivaka na yacadra o ira me ra matataka na noda vanua ki na sotasota ni Rio Olympics. Sa guilecavi o Hong Kong ka vakanamata o Ryan kei ratou na toa ni vala ki na sotasota mai Singapore vaka kina na kena mai Rio. Ia toka na nona vakanuinui ni rawa me na rawati e rua na qaqa ena tolu na sotasota ni lewe vitu e vuravura ka se vo tiko me na qaravi, oya na Paris Sevens, London kei na Singapore Sevens. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakawati sara i Sauaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na voqa ni yanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakatikotiko ga e Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.